mix. Uy, aram mo na dawan bareta? Ano ito? O day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan baguan panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Diyan sa inyong bahay, makijaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela, samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang, good morning! I'm gonna knock on your door, ring on your bell, tap on your window too. If you don't come out tonight when the moon is bright, I'm gonna Good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome sa programa Aramon Yato ngunyan pong aldaw na inin Tuesday. Martes po ngunyan. up the town. Pet sa 14 na sa bulan kan Enero 2025. Come out with me. Ako pa sa lingkod, Mardilada yung iba sa ditsanak Ferotian. Di ba na po kita hanggang Let's count kisses. alas 12 nin paggodo. Para po sa mga istorya, mga pangyayari sa palibot. At siyempre, With you up there, Anita. laban sa mga kababayan po natin nag-aabang. Door, ring on bell, tap on 118 aldaw bago mag-eleksyon. tonight. Palapit na, no? Right, Ha? I'm gonna knock you. So, election period na, nagbumbok ang pitsa 12, kaya may election gun ban. Pagkatapos may mga COMELEC checkpoint sa palibot. And then, syempre, mga tugang pag February 11, yan po na po ang kampanya para po sa national candidates, mga senador, including party list. Pagkatapos, pag Marso 28, yan po ang pagpuunman kan campaign period para po sa mga local officials natin, magpun po sa mga district congressmen hanggang po sa konsihal kan Banwa syudad. Ayun po tabi ang kalendaryo. Kaya nakikiuro na ang COMELEC. Luay-luay sa nangaya mga padi. Makasupog man. Tantod balikan na po yan. Technical side, kasabay po niya to mga tugang si Kuya June Napolis, mantang yaon po sa tuya po ang DCGB Sociology Department. As to yung IT, Jerome Nico Martinez. Hararom na Jerome duman sa Indwadi. Dapat pasiring mo di mag-jet ski ka na. Sa Production Assistant Center, yan po dyan si Ciara May Liron, mantang sa newsroom. Katuwang din dyan si Jenny Matthew Balyaran, Angel Mostaza, saka si Mary Joy Jaresco. Sa luwas, siyempre, Yaonan Mega Force Patrol. Kapanagos pong pangalap ng mga istorya tanganing may balangibog sa manuan, asin mapukawan ng mga turog sa pansitan. O yaon po dyan sa 3rd District sa Samuyang Field Commander, Chief of Reporters Jimmy Nasalita. Yaon man sa Daraga area si Karen Ala, siring man dyan sa Kapitolyo Provincial. Partner Ala Mario sa City Hall, asin sa mga barangay sa sur na parte kan Legazpi. Joshua James Bino, Legazpi Port District, asin sa Regional Center Site. Mandang si Pading Jomar Bien niya po duman sa iyaang teritoryo kan anong nabanwaan sa Premier Distrito. Daman po sa mga birthday celebrators, happy birthday, many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Sa mga may anniversary, happy anniversary na lang po. At siyempre sa mga bisita, enjoy the sight, savor the taste, but protect our environment. Alright, papadagos po ang mga pag-uuran patabi. Minapundo,
sigida kaya sa mga local government units mga tuga nagkakawaragas. Kan sa indang gigiribuhon man. Pero mga tugang, siguro it's high time na ang mga school heads manginutan man sa pag-abiso sa indang mga estudyante sa panahon po na siring kaini. May bago bagang pigpaluwas ang DepEd mga tugang na regulasyon sa pagsuspendir ng klase. Itong mga sabikan sa Kamsur, mga panundon na so dati mga tugang pag makusog ang pag-uran, halimbawa yung yellow heavy rainfall, ayan, kapag yellow warning nakadepende sa local chief executive, sa mayor o governor ang pagsuspendir kang klase. Yan po sa luma. Yung bago na pigpaluwas mga tugang, pursuant to DepEd Order Number 022 Series of 2024, December 23, 2024, last year lang po ini, nagsasabi na kapag yellow warning, mahalat sa assessment as in rekomendasyon kan schools division superintendent na iyo ang babasihan kan pagsuspendir kan local chief executive o mayor o governor. Baliktad na di. Mahalat kang assessment kan supervisor. Tapos, localized o granular ang suspension. Limitado sa ang suspension sa mga eskwelahan na igwanin risk o peligro asin bako sa kabilugan kan lokalidad. Apwera na sana kung makuri ang sitwasyon na nangangaiponin mas mahiwas na suspensyon. Yan. Ang suspensyon kan klase limitado sana sa face-to-face classes. Maribay tulos ang klase sa modular distance learning kapag yellow. Maliwanag yan Maliwanag. Ngunyan, kapag ngayon nag-orange o red, ibig sabihin yan heavy rainfall, 12, pag isinakat sa lokalidad, an orange or red heavy rainfall warning. Sa bago, minim bago an school head an masuspindir kang klase pon kinder sa grade 12. Pag isinakat sa lokalidad, an orange or red heavy rainfall warning. Kaya kasubago as early as 3 a.m. yung CDRRMC sa Piduran nagsasabi na may mga pag-uuran ngayon na malasting hanggang 1 to 3 hours. Pag ini nga nagpadagos, bahala na sa eskwelahan magsuspindi. Siring man kani mga tugang inadaptar kang kamalig. Pero so Santo Domingo, mamaya pong alas 12, dahil po sa projected na mga pag-uuran pa, suspendido ng klase. Yan maliwanag po tabi sa mga kababayan natin yan tingnan ko nga yung post ni Mayor John, kung ano nga yung context doon. Sabi digdi mga tugang, LGU advisory, classes at all levels, both public and private, are suspended effective 12 noon today until lifted due to forecasted continuous heavy rainfall in the municipality. Sa Santo Domingo lang po ini. Santo Domingo ini. Okay? So may panuntunan, mga tugang, na dapat na sundon. So sana ma-implement yan kan mga bisor. Tandi dagitan kan mga kababayan takan mga magurang particularly so mga lokal na gobyerno turugunununun nga nanununununun nga si ayor. Garo nga din na matin nga naguuran lamang. Ayan maliwanag po yan. Pigpaluwas kang DepEd po yan na mga panuntunan na yan. Yung panundon na sinasabi. Di ba? Alright. Sagkod no arin ang pag-uuran na ini papamar.
ay makula friend kita, mga tugang, haputunta. Kung sagkod no arin ining mga pag-uuran ni pero hanggang di naghali po ang share line sa satuya pong ibabog ang kabikulan, magpapadagos kita magkakamati kayan. Hiyo, testingin natin ang ating mga friendship from Pag-asa DOST Regional Forecasting Center. Bad lamang may makaistorya kita. Hello, good morning. Yes po, good morning. Hello ma'am, sa DCGB po tabi ini si Mar de la Cruz. Yes po, sir. Ay si kunya nini, si pinakamagandang paborito ni Bip Henry. Opo, sir. Oy ma'am, on the air po kita di. Kumusta da po ang panahon ta? Ano inim padagos ining mamamatian tang mga pag-uuran? Opo, bali po ang itong pag-uuran pa na namamatian mo niyan ay expected naman na magaluyaman ito at siya ng mga hapon. Mhm. Opo, and sa mga susunod na aldaw ay na-expect natin na hindi na ito maray makaapekto. So, maray na barita nga po yan. At least medyo mapaingaluan man kita ng uran. So for the next days, magiging improving na ang sitwasyon ta. Opo. Pero ngunyan na aldaw, ano yan, ngunyan, alas 10, quarter to 11. Ano ini, makakaranas pa po kita ni mga pag-uran, tabi, madam? Opo, mga hanggang sa natin, sa ditansya natin, mga hanggang sa hapon po. Mhm. Pero ano yan, ma-improve na ang may mga rainfall warning pa po kita, dahil naman. igwa po kita, rainfall advisory man. Advisory. Opo. Ayun yung mga lugar na natatangodan na di. Minsan, ngayon minalas ni mga 1 to 2 to 3 hours. Opo. Ayun. So, pero ang klasikang pag-uuran po, kumusta? Opo, balikan ina-expecta na pag-uuran ay yun nga po, gradually po mag-improve opo, later in the day. Ayun. Opo. Day ng kunyan, day ng shear line, unya on po manggiraray. So, maka-apekto sa tuyangon yan is ito ngang northeast monsoon or amihan. So, Amihan. dahil na ito sa shear line. Ay, salamat. Adi, Opo. lipot naman, takig naman ngayon ng satuya na ano yan, na prepararan. Sulipot naman. So mga lipot sana, di sana magparauran. Iyan. So mga lolo naman kayo ni na mga may tama sa tuhod Buda. Rimati na naman kayo ni. Ayan. So ano po ang advice ta, madam, sa mga kababayan nato na nag-antabay po mo niyan? Opo, kan ma-advise ta sa mga nag-antabay sa tuya regarding nga dito sa ating weather ay maglikay man giraray dahil may mga pag-uuran man kitang mamatian, magamat ito ay intermittent o padiit-diit na sana, and hopefully po ay improving weather na kita in the next days. Ayan. Okay, Ma'am Alexis, maraming salamat po. Opo, thank you din po. Thank you very much. Mabuhay po kayo dyan sa Pag-asa. Mga tugang, Alexis Ruibar, sa tuya pong weather specialist. Yan, hali po dyan sa ano yan, sa Pag-asa. O di, maray na barita ito. Sa aga and the following days, pwedeng mag-ray-ray na improving na kita. Nawara na sa shear line. Kaya lang nagsalida dyan, amihan. Pasiguro ko yung toad ko. Hiding-ngirit to naman kayo ni si Sir Dudes na grulyo. Adi ha. Kunyan tabi, adi. Ako kaya, sako, pag nakakakaon lang ako ang kalabang ko, dahil man ako apektado ka mga lipot-lipot. Dahil. Di ba? Okay, bueno, mga tugang, dagdagan tapo ang istorya. Hali dyan sa Premier Distrito Canalbay, mga tugang, si Pading Jomar bien ready na. Buddy, good morning. Please come in.
Salamat, Pading Mar. Good morning sa mga parantabay. Matauhon mo niyan digdi sa regular session kan sanggunian bayan kan pakakay. Bakakay. Ini kulita imbitado digdi Mhm. sa mga taga DPWH Regional Office Number 5, Okay. mga taga Environmental Management Bureau o EMB, Buddha, mga punong barangay, kanagkapirang barangay digdi sa Banuaan kan Bakakay, Mhm. na sulugar ninda pigparabaraha Oo. kan magpumpakan bulan na Desyembre, buda kan mga nakaagipang bulan na basta minauran, Mhm. ibaha. Ayun. Ang Ano yan, katuyuan pare? kay ni, pinaapod ini, sinda, kan chairman kan Committee on Public Works, na si Kagawad Adonis Bumbales, buda kan chairman kan Committee on Environment, si Father Noli Alparce. Tangani na ipaabot digdi sa mga taga DPWH ang sitwasyon kaining mga barangay na tinirnampuhan ninda na binarha-baha na Mhm. sa pahayag digdi kan punong barangay kan Barangay Manaet. Ay, yun. Ito So, baga- so, manay, ito so, baga- so ginibuan kita ng pusa itaas ka bulod. So Ridgeview, Ridgeview na, Oo. Ridgeview, yan. Ang sabi niya, 40 taon na ngaya ako sa Manaet. Ngunyan sana kami nagsaparki mga bahang araw kayo ni, na dahil man nagmabagyo. Mhm. Kanginot kayo mas kanong kusog kang oran, dahil pigbaha kami, pero ngunyan ang tubig nagralaw na sa mga harong. Diyo. Tubig pating dugi Mhm. ang naglalaog sa harong ninda. Umuran sana ngaya, minapuon na yan. Ang Iyo. sabi niya, nangyari sa nainay, magpuon kan tinampuan duman sa taas ninda. Correct. Tadati kaya, preserbar nga ni ba kutang sa mga trekkers, mga hikers, tama ray na lugar pag sakat-sakato niyan, dakul na kahoy diyan, maray ang vegetation. Kaya lang, Roger, kano Roger. katukad sa bulldozer, duman na nagponso sakripisyo. Oo. So daga, nagbubulo sa salog, ngunyan sa salog, dangaw na sana ang rarom. Ay, huminibabaw na. ah, Ang pagoran, nagiging salog so barangay. ay, Pwede naman nakaagit sa salog, sa ibabaw na nag-aragi, nagsurupay na kamo. supay na, kumbaga Dahil silted na, ganun pa. kababaw na. Roger Ronda, iyan ang sa inda, pigpapaabot ninda, digdi sa mga taga DPW, sa sitwasyon, Mhm. at pigahagadan ninda rin solusyon. Ala, Ang sabi nga, ang Ay, sabi kan mga barangay officials, dahil man niya kami kontra, kan Oh. project nindo. iya, alam ko na Okay. pade, itong sukinaros duman sa Manait, hagkul nyo dahil panasiminto lamang. Dahil pa man baga, may mga sementadong parte, pero dahil pa man, gabos, Ay, dahil pa man tapos. talagang ibubulos talaga pababa. Oo. Hmm. Tapos, ang sarap ang pigreklamo dinda, digdi man kirari sa barangay Manaet, may ginibong tulay na culvert sana. So, square culvert baga. Haha. Pakailing mingay kang project, sinabihan nila, na bako yan ang solusyon digdi, bako yan ang dapat. Dapat nga, tulay mismo, bagong culvert. Taagihan ngayon eh, kang ragpa na hali duman sa ginibong tinampo. Sulat. Ah, Ah. di pag ano, actually, pigtatrabaho pa ngo niyan, request na daninda sa DPWH Regional Office Number 5 na instead na culvert, gibuhat kitulay. Garu Tas pala sayang yan. Tas garu pala sige, ng sarang style urulan. nila. Garu ang style nila parang garu spillway sana. Oo, sige silang urulag. Mala, ugmaho naman dako tasin data nagsimbag man sa barangay council so Regional Office Number 5, pero ang simbag pig forward na ngayon sa First Engineering District ta papagadalan ta ang sitwasyon. Aha. Pagbaba kan proyekto, diretso sa culvert. Yung magiraray. Yan, sa culvert, kinadkad na, labi na palabaw sa tao, so kinadkad. Mhm. Tapos may mga picture na pigpresentar sinda, na auto pagbaha, sinurulat kan mga ragpa sa Nako. culvert. Ang sabihin, bako epektibo so culvert. Roger, pag-request mo na ngayang tulay ikaag. Mhm. So, yung mang kirara nga dinirit, so ta nakaprograma na da.
sayang na kwarta. Sayang na kwarta. So, di naman sa barangay Kagbulakaw, Yan. sa barangay Tanagan, ang sabi naman ni Kapitana, ang tinampumi ngaya, yun naman susalog. Sa Yun na. susalog mi ngaya, paano na kang ragpa, kang daga, kang graba, kang bye-bye, nahali naman sa proyekto sa taas. Kaya ngoy, pag minauran ngaya, uto na ngaya sa tubig, pasiring na sa samuyang mga harong. Very bad. Na, dahil may man yan nagkaka-experience kang panahon, pero wisyo ngayon tinampong yan dyan. Na dainin, dain pig-antisiparan, ang posibleng maging epekto. Kaya pighahagad ninda na sa langon yan, idredging na lamang ngayon indo. Tangani ina, pag nag-uran, at least makapulos lamang. Di, saka na naman niya, pag nasulat na naman kan mga ragpa, at least parang meantime na yung yan, medyo makalusot-lusot mo naman sinda sa grabing problema. Sa Kagbulakaw, iuman ang problema. Uning so sa naman tao, medyo bako ng grabe. Garo na ubos na sa mga ragpa. Medyo okay na ngayon kami ngunyan. So, iyo yan ang sitwasyon digde na ipigapaabot kayo ng mga barangay officials dito sa mga taga-DPWH Regional Office sa number 5. O yaon man sa taga-EMB palan. Ano yun man, tapig papaliwanag man kung paano nagkatarawang kipermiso yan. Yung kunyan environmental compliance certificate. Baga piga ano yan, piga assess ken yung magiging impact sa environment kapag ginibo mong proyektong yan. Dipinsaman kang ano? Depends kan sa Regional Office number 5, ang project may bagangaya. Bako man sakop ka itong sukay po anindong anuhan, tarawang kan sukong anong gurgulping requisitos. Tayo palang paring marpig para peridaso sa project. Pag-iperday ko lang nasabutan naman, nagari ko na ako para mag-report. Pag may mga certain amount sana na sakop kang mga kahigpitan na kung ano-ano, so hababa man sana ang amount, dahil man sakop, Kumbaga so sarong kabilugan na proyekto, tinarap-chap. Ito baga sa manait, inapat ito, inapat susaro. Kaya may mga nagkakarulusutan. Anyway, dahil ko aram po na ng dalaga ng kanita, kung kasabago sundungon yan, iyo pa ang pigurulayan di sa sesyon, kan sanggunian bayan. Kan makaulay niya, to antes ining magpuna sesyon si Father Noli Arparte, ang sabi niya, na paapod ninda ini, gusto nidang maaraman, kan taga DPWH, so epekto kan mga proyekto na basta-basta sa nang irinalaag na dainin mga pasiguro o mga kanigong pag-aadal na daipig ko konsiderar so environment impact. Yan. Pero sa iyang piglinaw na bakong gabos na baha digdi sa Banwaan kan Bakakay, kausakan mga project kang DPWH, igwaman talagang so mga natural na kalamidad na darakang mga pag-uran dahil kang climate change na may pigwabarahang lugar ang pigtutumbok man sa nindadigdi itong sa mga lugar na dating depig babaha kundi kan kinagan kan mga proyektong ini nahihiling talaga ninda na ito naka-apektar kung ngata ta arog na kini ang sitwasyon sa mga partikular na lugar digdi sa Banwaan kan Bakakay. Abangan na sa natabi paningmar ang mga resulta pa kaini ta bigyan tabayanan ta pa ang regular na sesyon kan sanggunian pangbayan kan Bakakay sa mga oras na ini. Okay. Yan ang mga dagdag na report. Jomar Bien, DCGB. Thank you very much pa rin, Jomar. Mga tugang babalikan ta pang istoryang yan. Makalis labang nga nagkapira pong mga hanap buhay. Asin siyempre sa tuya pong news break. 1 and 2, 1 and 2. Pag dalawa ang symptoms, it might be flu. 2 or 3, 2 or 3. 2 or more symptoms, anong sabi? Baka flu na, lagnat at sore throat mo. Iba yung flu, iba yung flu. Baka flu na, pati pain, sipon, ubo. From post-nasal drip, pag symptoms 2 or more, iba yung flu. Ang flu combination mo. Pag 2 or more symptoms, baka flu na yan. Kaya, iba yung flu na.
8 pesos SRP lang. Alagang Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine maleate paracetamol is the generic name of BioFlu. If symptoms persist, consult your doctor. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Tuhod, siko, baywa, pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Mahalagang paalaala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Mabibili ang artrisin sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, and other leading drugstores nationwide. Ang bagong Biogesic for Kids na inakaipuhan i-shake, syrup formula na para kung may kalentura ang aki. Buwas agad, inom agad! New Biogesic for Kids. Mas pinagaling, magpagaling versus previous formulation. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Pag may lagnat si bunso at mapait ang gamot, pahirapan sa pag-inom. Pero pag Kidilets, madaling inumin para gumaling. Kidilets! United Home Kidilets. Chewable paracetamol in candy flavors. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Kidilets. If symptoms persist, consult your doctor. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Alas 11:03. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras.
Positibo ang Department of Agriculture na mababa pa ang presyo kan bagas sa merkado sa mga masunod na aldaw. Kasunod ini kanirehistong dakulang tapya sa presyo kan imported na bagas sa world market. Sigun kay DA spokesperson Assistant Secretary Arnel de Mesa, nasa haros 15% ang ibinaba sa presyo kan Vietnam rice na pangenot na pinagkukwaan nin imported na bagas sa nasyon, mantang ang bagas na pig-import hali sa Thailand asin India ang nagbaba naman. Dahil hindi posible man na ipautob kan DA ang mas hababang maximum suggested retail price o MSRP. Ang nainot na anunsyo na 58 pesos na MSRP para sa 5% broken imported rice, posible man na magbaba lalo na sa mga masunod na bulan. Yan ang pangalas 11 Bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Playtime for all your gaming needs. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Revicon Tablet. Lakas na kaya ang ambisyon mo. Bioflu. 2 or more symptoms? Baka flu na yan. I-Bioflu na. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Sa inyong nadamo ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataoning pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardela. Kumusta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Yan, pus mo yan bro. Pray until something happens. Magadugang second part ka na riba na nga dito sa programa. Aramon niya ito kunyang pungal daw na ninin Tuesday. Pitsa 14 na po sa bulan kan Enero 2025 sa mga mises na nagluluto po sa ng pangutuan. Rikas-rikasan, kaunto na naman. Sarap-sarapan ng mga premyuhan. Hello kay Sir Jeril Aranya na kababirthday pa lang kahapon. Morning ngaya, sir. MDC, yan. Work from home po. Happy 45th birthday kay Tita Agnes Mendez Bulawan. Naupo na sa Kemo session po siya. Please guide us po. And happy birthday kay Rose Azupardo. Nasa Kuwait po. God bless all over the world po. Ayan, okay. O di, mga tugang, mainit ang talakayan kan sesyon. Mga tugang dumampo sa kunyan. Sa Banwa ang Pukang Bakakay sa Sangguniang Bayan Session Hall. Inimbitara na so kunyan. So DPWH, inimbitaran mga tugang so EMB, asin sa mga kapitan, dahil lang po sa pagbaha. Andali lang to, so idol ko. Sir Dodge, good morning. Morning, Baba, Ma. Opo, ano lamang? Itong speak to the barbaga ni So, kasi bagong nag-report? Si Jomar. Jomar. Oo. Ako pero rin akong nag-aari kaya duman papamar sa pagkakay. Ito dyan baga si Mrs. Oo. Itong tiga project duman na ginibuwang dito lang sa tinampo sa ibong na bulon. Oo.
Dapat man talaga doon. Dahil kitigibuan kay Tinampo. Saan yan? Sa Sangay? Di siya Bakakay. Bakakay. Oo, so di ba ano nga ng Manait. barangay ito? Manait. Yan. Yan. Oh. Yan. Sa Manait. Kagayo na bulod, marasa patat. Tinibuan ba ito kay... Bugta ganda nga bagang Ridge View. May ridge yun na digdi na gastimatan sa kalipat. Ay, pangyari, ade. Ilingan mo. Nakulang malinis nilo dyan. Iyo. Oh. Iyo, nagani na. Yung mga ito bagang kuan pa so mga piga akras baga na bulod. Ano ikakagduan? Kinagan sa nabagang karinet? Kinagang kay Garonet, laso ko niyan. Ang kinagang garo kay bako man so ano ni, Coco Choir. Hindi ba sang araw kayo na ano yan? O niya paano na yan kung kumusok na naman ang oras so mga aulit sa kagraray. Magrarasay baga ito pasiling ka Tinampo. Iyo. Oo. Dapat butaan na. So, Tinampo naman na sa dit. Iyo na ito pinadakula. Dahil na nagibong bago. Kaya na kayo ito nagibong Tinampo naman. Oo. Hindi ko na po tayo magayunong bagay na Tinampo dyan pagkagraray, Papa Mar. Oo. Oo. Iyo po tayo na ito sa tigway din nila. Tanganing gumayon ang kagraray. Correct. Hindi ako lang. Paano tayo na? Araw na ka ng kamurugtakan. Imbis na makatabang sa proyekto, naging pandistro sa lugod. Sabi diretsyon na ito sa ano yan? Bakakay? Ano na? Sa Rapo-Rapo? Ano Bakakay? Saan? Itong Tinampo na ito. Balda ng diretsyo ng Bakakay? Oo. Dahil maagi naman sa dating pigagyan mo? Shortcut? Pangyari, no? Basahin itong Tinampo, Papa Mar. Paitaas man sana ito sa bulod. Hindi magkitinampong destinasyon. Ang destinasyon ka itong sa Manait, duman sa itaas kang bulod. Pas baray, palubod ginibuan na sila nito nindang gari, anong baga, so, gari hagdanan. Bako na Tinampo ta, grabe si Bastos. Iyo, oo. Actually, alin na ba pigreklamo ka mga environmentalist budakan mga mountain climbers na sinarayang sa nangyay sa bulod na ano yan. Oh, kundi paano ang kana bakas kaso na sumakat sa bulldozer Siyempre. Bakas man so kontraktor. Yan ang sa kuya kaya na kinamumundo dyan ta. May mga insi kita di gobyerno na dapat na magprotehir sa itong kapalibutan. So, ano man kuta ng mga paghihiro dyan, dapat kaya nga may ECC, Environmental Compliance Certificate, nga na ma-assess ninda kung halimbawang tinuki mo yung bulod na niya, anong posibleng epekto kayo sa komunidad. Pagpamar. Sa panahon na kalipas, pwedeng orang maginig sa mga ibang agency. Ngunyan, tawara na. Nangyari na. Ay, ang problema. Kung paano naan. Patapos pa daw ito? Ha? Patapos pa daw ito? Pindit-dit magadak. Sabagay, may budget na dito. Iyo, may budget na. Para sabi, ang importante duman, taday naman kitang maginibo dyan, tapos ninda, dahil pagpabayaan, dapat so itong impact sa environment, impact sa komunidad, mapreventaran ang negatibo. Di ba? Suding disquido. Tango niyan, ano nangyayari? Anong nangyayari dango niyan, Migo? Pag minauran, naburulos so dugi, pasiring sa salog, napano sa salog, kaya sa tubig, pasiring sa arong. Siyempre. Ang galing. Dumana sa Tinampo. Tama itong gitaram ni Jomar na suba sa Tinampo na ang salog. Yun na. Is pangyari, no? Di lingon ta kung anong magiging resolusyon kanduman sa sanggunian. Tapuso na ka namin dito? Iyo,
Okay. Sige, amigo. Salamat taon. Makakabalay-bay ka na ta. Sabi ni Alexis, improving na da. So, Ang panahon, wala na social line. Amihan na. na. Kaya yung tuhod mo ang asikasun mo. Papamaan kayo ng shore line. Ura, iguan lang. So, Amihan naman. Naninya. Amihan. Naninya na. Yeah, banda. Mild man sa kinig sa Bicol kan. Awinda. Okay, sige. Ariglada, sige, salamat o. Mga tugang Sir Dudes, ang amigo na to, Sir Dudes Gurlio, ha? Okay, di. Iyo po yan, di. Sana, ha? Ngunya na arog na po kayan, gibuanin din pagi. Tas hindi mo sanang guminibo kang ki-distroso sa komunidad dahil sa proyektong yan. O dispone rin na nindo yan, nakalkago nindo yan na salog. Tanganig na maka-apiktar sa komunidad. Tas ala, kahit pa may kumareklamo yan sa indo na, lupigas sa kinunan, o ngunyan lugod na, nagulpi na. Ano na, biroon mong sabi kang kapitan, 40 anyos na ngaya ko ngayon naka-star digdi sa Manait. Ngunyan ko siya na matian, napigbaba kami digdi. Punsa na ngayakan tinuki ang bulod lang, tas kinaros, tas ginibuan tinampo. Naday pa na aman. Yung ngari. Mga amigo, dahil kitang pigobasol dyan kung sisay pamangkon di, gibon nilong paagi yan na mapribintaran tam distroso sa komunidad. No rin ba kita mairo, kung may madiskwido ng buhay, asin madiskwido ng propiedad, ang nangyari, yan ang medyo hindi maganda eh. Diyan po sa build. Parang ano eh, sige lang ang gribo taki mga tinampo kung mga ano na sabi nga ni kaya ni minsan day man pong direktang pakinabang kundi may distroso lugod sa komunidad. Ano ka nangyayari diyan sa mga barangay na ni, Barangay Manait, Barangay Kagbulakaw, Barangay Tanagan, Buda sa Namantaw, uyog-yugo nun mo ha? Piguugin mo niyang kang sanggunian, ano ba talaga ngaya ang gigiribuho na nindo? Daso proyekto, imbis na makatabang sa komunidad, nagiging perwisyo lugod tabi. Ha? Asikaso-aso mga amigo. Bueno, partner Alarmadio na sa linya. 20 minutes after 11 o'clock in the morning. Partner Al, good morning. Please come in. Yes, good morning, sabi partner. Informasyon pa, may ordinansa na ang Legazpi na suportado ang one town, one product at sa Republika Camerado 1960. Pero dahil man yung identity ang Legasping produkto. Yan ang one town, one product. Otop. Otop. Yan ang ganotop. Yan ang saro sa alat no na sa naputol sa ano ko, naulog to sa kuyang monitor partner. Ay pangyari. Anyway, nagsiriblagan partner. Nagsiriblagan day man. Kaya malaking ka. Anyway, ayaw din ang sa Legazpi, pero yan nga niyan sa mga problema sabi partner. May city ordinance na kota na 16 0052 series of 2024 approve naman ini kan na sanggunian panlalawigan. Partay ni sa Republic Act 11960, otherwise as known as one town, one product o utop, tama. Kumpara sa ibang LGU, pero sa ginabatan, sikat ng bagaan longganisa. Sa Kamalig, Pinangat. Kamalig, Pinangat, tama. Sa ibang LGU, may kanya-kanya man niya na sa Piduran, Tinapa. Ayan, tama. Alaga dito sa Legazpi, man may nagsisikat na produkto. Ding na. Hindi na nagagyan Legazpi. Pangyari ding kunyan, ding produkto ang Legazpi. Ano yun baga? Nagsikat-sikat man din dito Dulcing Pili. Pili? Para sinaralakan ugaring di kamuti. Kinerten di kamuti. Kinerting pili sa kamuti. Pangyari. Naparaot lang na nagka-identity. Kamuti o pili?
Mag-ampili sa Sorsogon. Kita, nadaog kaya kita kan Sorsogon, duman, dakol na plantasyon, kipili. Digdi sa Albay, na digdi suminikat iyan, daing plantasyon. Ano ang problema tangon yan? Kaya mo yung lagod, pag-isipan ka ng ibang opisyal kung anong partikular na produkto ang pwedeng pasipatong giwalay sa Legazpi. Useless man ang gan kung ikaw kita ng ulingansa na mina-institution na lang kaning one town, one product base sa Sarong Republic Act ng Gobyerno Nasional alagad manin identity ang Legazpi kung ano talagang produkto ang nagsisikat digdi. Pagkasugunan sa naan mga crabs, buda, mga hipon. Pwede man. Sabi nga, may nagkaraw nga partner. May nagkaraw. Ano da? Nakaoron sa asikat na rin yan Cebu. Ay, sala. Salaman yan. Magkabarangan kita kandigdi. Salaman yan. Bako yan tama. Ayan. So itong pwedeng i-export. Yan talaga. Dapat talaga manangga. Siguro identity ang Legazpi, anong produkto. Tama ka, sikat na neglisyo. Adulting pili, hindi sinalaga na kikamot. Nawala ang identity. Kung ano talagang particular na produkto, ang dapat may promote. Pero ikaw mga partner, hindi ka nagdakula sa Legazpi. Anong natandaan mo mga sikat-sikat ka itong panahon na aki ka pa? Kaya naman talaga kung kinatatanda. Talaga, nagdagwala kita sa mulon. Kaya naman talaga kung kinatatanda na nagsikat. Sa itong panahon, sa pili talaga. Doon sa pili. Paano na ipasar so one town, one product ordinance? Ano lang ito? Yari, supportaran lang so Garo inadaptar so Republic Act. Kaya lang ang question, ang question, ano nga yung produkto ang i-oferta? parang nauna yata yung karitela sa kabayo. Pero yan sa pag-iisipan ng mga opisyal sana may promote special na produkto ang Legazpi para magkaigwaman ng kanilang identity. Roger. Partner, yan ang informasyon pa. Yaray, sige salamat. Salamat. Nag-ura-ura naman kalamang direksyon na ini. Magkabuhilo naman kita sa hindi salamat. Okay, para ito siya report. Mario, thank you. Thank you very much, partner Al. Yan pa mga doon natong istorya, makonsuidori. Hanapan na kung anong mga ko yan. Taramangin na po tabi, anong produkto talaga kang Legazpi. Ang kay po niya itong ipresentar. Ayan. Good rainy days, ngaya papamar. Ay, pangyari si Kapkuing. Nagkaramdam sa kuya si yung kagawad dating Kapitan Luis Espijo. Ang sa kuyang partner. ang makonsuelong kasama sa kunyan kang kaitong panahon sa dait. Partner. Minali kami ka to duman ni partner ikuing matanga-tanganing ding traffic. Para dir-diretso ang biyahe. Mita kung mali kang atab, mga sabayan mo, masabayan mo. So, bulyum kan truck buda, mga bahas. Kaya minali kami, so matanga na bagang maray. Oo, ni mana. Makaskaso ng isip kay ning sarong tawong ini. Nyasen ngay ka muna apit. Litsirong. Ayan. Good morning, aya. Ay, di ko yan is. Good morning. May produkto ang Legazpi, gravel and sand. Gravel and sand. Ano, yun ang ganda di. Isuswari, Yosef. Ayan. Sabi ni Mark Ostonal, good morning Sir Mar. Nakamonitor man po kami dito sa Bitano. Family Ostonal, thanks. Yan. Si ano yan, si
Mark Ostonal. Yan, tagapagatnabay po yan kan DCGB. Permisindang naka DCGB. Yan, okay? And then, may abiso man sa Sulibon, mamayang alas 12 man, suspender na magkang klase. Ayan po tabi adi. Yan ang mga dugang nga itong mga informasyonis para po sa mga kababayan ta. Okay? Iyo yan dapat talagang ining mga nagkakamaratian tang mga kakundian, dahil lang po sa kunyan, sa tuya po na namatian ng mga pag-uran, asin nagkadireskubrita na kunyan, mga mga basura nagruluwasan. Okay? Ayan. Ang sabi ni Mayor John G, ang mga school heads daw sa Daraga otorisado na kaigwa ng localized suspension decisions following the DepEd Order number 22. Ayan, mga kunya na, mga saranudan na di. Hilingan nindo, di ba? Pag may minasuspindir talaga, minaray ang panahon. Di ba, Sir Dodds? Hilingan, nag-init na. Nainot sa tuloy ko nagsuspindir. Saranudan na. Manaray na ang panahon. Pero ang sabi po kapag sa bago, sa urong taka sa bago, ngayon na po lang ko si Alexis. Nailing ko, nag-init-init na niya ako. Yun pala, wala na yung share line natin. Amihan naman. Although ang amihan, nagkakapagpauran man po yan. Pero ba kung masyadong grabe kaysa kang mga nainotang eksperyensya. Hopefully, maging ayos na kita, tabata may lanin niya mamanangkad baga. Kaya bako ngayon makangalas, tapi ko para urang kita. Kundi, dalang po duman sa mga weather systems na nakapiktar, mas nagulpi sa Bicol Region, halos 2 simana. Mga tugang na patutulong si Mana, na kita po talagang kinariyos dinagunas ng gusto kang uran na daing puro pundo. Di ba? Minapundo man, mga tugang, pagkaliski man nagkapirang oras, fight na naman. Alright. So, duman sa mga kababayan natin, sabi tanga 118 days na lang bago po mag-eleksyon. Matindi itong interview kay Kunyan. Kay COMELEC chairman COMELEC chairman George Erwin Garcia. Talagang inako niya mga tugang na inutil ngaya kami. Inutil ngaya ang COMELEC sa Jurassic na batas. Sabihin, luma na. Jurassic luma. Sa luma na mga leyes, kaya daw dahil nakukurtar ang atab na pangangampanya ka mga kandidato sa May 12 national and local election. Dakulon ngaya ang mga batas na dapat na baguhod. Dahil sa katotohanan, may mga provision ngayon na talaga na Jurassic na, kumbaga outdated na. Kumbaga bako ng angay sa panahon na ini. Kaya dahil niya na susolusyonan, so dapat solusyonan. And then sa bandang huli, kami nga nababasol. Ang COMELEC na nagiging inutil, sabi ni Garcia. Ayan po tabi ang mga kunyan. Ang sabi, mga tugang, mapuon ang election period. Nagpo ng election period, kan pitsa 12. Iya bagadi. Kaya nga may checkpoint na tulos, pagkatapos may gun ba na, may mga nagkadarakop na, pagkatapos may talagang higwa na pong mga checkpoints kita na piglalatag kan iba-ibang mga hipatura de pulisya na deputized, including the AFP, deputized kang COMELEC, na mag-implementar kayan po na COMELEC gun ban as in COMELEC checkpoint to make sure na ang kondukta kan eleksyon by May 12, 2025 maging matrangkilo, orderly, and sabi nga ni kayan na masasarigan. Yan. Now, ang sabi, day pa ngaya masasabing nagbabayular na sa Omnibus Election Code ang mga kandidatong nagpapaskil na kantarpulin. Nagbubugtak ng ads sa telebisyon, radyo at dyaryo dahil
may consider pa sa nasindang aspirante, sagod na dahil nagpupuon ang campaign period sa February 11 para sa national position as in March 28 sa local na posisyon. O yan po dahil duman sa naging sabi nga ni kaya ni desisyon kan Korte Suprema, manungod mga tugang sa ano yan, atab na pangangampanya. Wala ngayang arugaan. Di ba? Kaya mga tugang, ang sabi niya, nasa sa indana sa nangayan. Pero, may direktiba, mga tugang, na bago magpun ng kampanya, arali uninduan. Tapag pun kang kampanya na raon ngayon dyan, sa wara sa dapat na lugar, na pigbugtagang kayan, wara sa sukol, may pananimbagan ka mo. Pero sa iba kaning lokal na gobyerno, duman sa Quezon City, tinarangkas na. Nagkaigoning ko niyan, hindi ko nung binasiyan ka ito. Dahil ko nakukuha Kung nung binasiyan kan lokal na gobyerno kan Quezon City, nagkagawa siya ng Operation Backlash, binaraklas talaga. Di ba? Sa mga tarpulin, di ba? Kundi, iyo yan nga ni, na dahil man ning pagbayular mo niyan an medyo lang talaga, may mga nakaburugtak na yung posisyon. Igwa na nga rin yung mga may numero na. Di ba? May mga may numero na, may posisyon na. Kung ano nga yung nawara na ito ngayon. So, para pahaging sa nangaya, happy graduation, happy Valentine, Merry Christmas, happy Fiesta. And congratulations for passing arug-arug kayo ni. And ingat sa biyahe. Ngunyan niya talaga yung tahasan ng big burugtak na ngaya June Police for Vice Mayor. Yung gununan mo. Di ba? Ano orasan na duman support? Di ba? Lusot niya yan. Sa wala pa tayo ngayon. Hansap kami dyan. Because pigbawalan kami kan Korte Suprema. Napakialaman namin yan. Na pag nagpaskil ka, kapag nakafile ka ng candidacy, bawal na. Hindi pala Sabi kan Supreme Court, pagpon lang kang campaign period mo, pwede na sakupon iyan ang mga nagpaparaskil na. Walang yan. Wala nga yung premature campaigning na tinatawag. Nangyari. Only in the Philippines. Di ba? Kaya po yan, mga tuga, ang saro po ng mga pighiling ni ni Comelec Chair Garcia na talaga ngayong dapat na may bagbagong kita ng mga batas because ang Comelec ngayon yan inutil sa kandidatong atat mangampanya. Iyako niya man ito dahil manwagi niyo nagkakakuningan kamot mi dyan. Di ba? Nagkaigwa po ng pagbabagong bigla. Di ba? Kaya ito, talagang may mga bawal. O ngunyan, pati kapitan, pwede niya magprintira sa kampanya. Di ba? Yung mga nagkakapi na pong mga medyo masalimuot na kaganapan sa palibot. Okay, balikan ta mga pag-ribat ha. This time, mga tuga ang lalaking pasiguro pirmi. Ngirit naman si Jerome. Joshua James Bino nasa linya. Joshua, kumusta? Ayan, Joshua. Yes, Good morning, Sir Mar. Mahirap magmahal sa maling tao. Ay, pangyari, bagong hugot mo yan Mahirap mahulog sa maling tao. Akala, mahirap magmahal sa siyota ng iba. Sakit ng ulo, maniwala ka. Mahirap, baka umuran. Bata naguraw na. Sabi nga ni Kayan, dapat stick to one sana. Correct. Ngaya, I dedicate this song to my one and only, the following. All of the above. Oy, kumusta dyan? Medyo nagkuraw-uraw na baga? Yes, naguraw-uraw na tayo, Sir Mar. Anyway, sa dagdag pa niya itong mga bareta, dahil pa nga ni cruise ship port,
iguana kinagaabot sa mga cruise ship, dulo palugod kung iguana talaga ng international Cruise ship. terminal ang siyudad kan Legazpi. Aba, o nga naman ano. Correct. Ini sabi, Sir Mar, parte ka na mga pahayag ni Mayor Pedro Garbin, dara naman ka na excitement na marilisar na ang pagkakaiguanin International Cruise Ship Port digdi sa siyudad kan Legazpi. Sa 2025 General Appropriations Act o GAA, nakasabay na sa funding na pagpatapos ka na cruise ship port na yaon digdi sa may Sawangan Park, Barangay Dapdap, Legazpi City. And expected siyempre na kumbaga mag-aarangay-angay na tabi ni Sir Mar sa Iguananin People's Park. Oy. And pag natapos na ining cruise ship port, mas magiging pa and the full unexpected na magiging balik kayo ni turismo kan siyudad kan Legazpi. Doon po Sir Mar, napahayag na yan ni Mayor Garbin. International Cruise Ship Terminal will also complement all the destinations there in the boulevard. Dumayan naman na taon, included man sa General Appropriation Act, supondo para makompleto ta na su International Cruise Ship Terminal. They say that if you build, they will come. Di pa nga natatapos, may nag-aarabot na bagang cruise ship. So, dulo pa daw kung matapos na so cruise ship terminal dyan. And we also plan to develop an esplanade in that area and a modern fish market at tanganing mag-complement na yan, Gabos. Ayan tabi, Sir Ma. Naging pahayag ka na alkalde. So, at least, sigurado na ang pondong niya ng 2025 para dyan sa cruise ship port and ngunyan man baga padagos naman so phase 2 na People's Park. Oy, ano yan, Joshua, ano nailing mo sa perspective kaya na ano na cruise ship, ano ang gigibunda dyan doongan sana igwa pang iba? Ay, dari yan Sir Mar, kompleto Ricardo baga tapos na bastang dungan tang na ang impormasyon kong kantado Sir Mar, may iwas bagan dyan. Tapos May iwason baga, may iwason? May iwason yan. Tapos sa daking kang mga barko na mga abot. And may, sabi baga, may esplanade, may agihan sa mga kunyan, sa mga lakaw-lakatan, ano nga turista. Pero dari so, sabi nga ni, pag nagka-birilog-bilog na Sir Mar, dari sa San Francisco. Gerso? San Francisco. So, kompleto bagang yaon dyan. Yung winalatan mo kang puso mo? Alis mo San Francisco. Di, kunyan, esplanade. So, dari modernong ngayon naman talaga pasyaran, Sir Mar, sabi ko yung pag-ilingon. Iyan. Saka, tibad lang maghaloy-haloy dito. So, mga nagdirig di bagang cruise ship. Dahil man nag-overnight. Kung pirang oras na naman na nagbaba, tapos larga. Kung may international cruise ship na kita dyan, na port, baka mag-aloy na lamang. Correct. Kung makitang destination ba, Sir Mar? Oo, tanganing malibot ninda talaga ang probinsya kan Albasin, sunod yan Legazpi. Pwede mag-apit sa DCGB. Yan, tanganing maistoryan lamang kitang. saka kung baan makaakomoda na kimas dakula pang mga cruise ship kumpara kan sa mga nagdirig di kang hinot. Yes, correct. Ayan, di ba? Yan tabi, Sir Mar, ang dagdag na istorya. Just Fabina, DCGB. Thank you very much, Joshua. Mga tugang, yan po nagatusatuya sa oras na alas 11:37 ng paggaga. Ang oras hatod sa Indokang Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Playtime for all your gaming needs. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Revicon Tablet. Lakas na kaya ang ambisyon mo. Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi,
Plemex. Bioflu. 2 or more symptoms? Baka flu na yan. I-Bioflu na. Paghanap ay vitamin C, C-Tab. Basta C, C-Tab. United Home C-Tab. Abot kayang vitamin C at gawang Unilab. Pag vitamin C, C-Tab. Basta C, C-Tab. Unilab yan. Ascorbic acid is the generic name of United Home C-Tab. If symptoms persist, consult your doctor. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalaala. Ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang bagong Biogesic for Kids na inakaipuhan ni Shea, syrup formula na para kung may kalentura ang aki. Wasagan, inumagan! New Biogesic for Kids. Mas pinagaling, magpagaling versus previous formulation. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Pangarap ay umangat pero minsan ay salungat. Kabayanin kita sa Ginebra. Ikaw ang inspirasyon. Kahit di madali, katuwang sa bawat sandali. Kabayanin kita sa One Ginebra Nation. Kaya para sa barangay, ako namang magbibigay. Kabayanin tayo. Kabayanin kita. Drink responsibly. Sa tapang mo, mas ganado ako. Itaas ang tagay para sa bagong taon. Kabayani kita sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ciudad kan Legazpi, si Consi J. Pili, handang magserbi. Con si J. Pili, dedikadong servidor si J. Pili. Tinatabangan niya gabo si J. Pili. Para sa Legazpi nyo si J. Pili, serbisyong na matanos. Con si J. Pili, handang magserbi. Con si J. Pili, handang magserbi. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardela. Alright, mga kabambayan, balik po kita sa programa. Ang bilis-bilis ng oras, mga misis. Iguan na lang kitang 17 minutos bago po mag alas 12. Hello kay Chiel na Divera watching. Yan. Siring man si Evangeline Liagas. Good morning, Sir Mar. Nagiling po live habang nagluluto ng mani na paninda ko. Pangyari, adi. Panindang mani. Ang sabi ni Evangeline, Manila lang ngaya, tawarang salak na kamuti. Ang utop. Mani. Sarap niyang nilutong mani. Ano ba yan, Manay Evangeline? Sinanlag o sinapna, sinubong. Yan, sabi ni Rolly Bitadora, maray na pagkaagatabi, Sir Mar, nagdadangog kami digdi sa kanaway sa malilipot. Yan. And then si Arlene Abalwado, suspendido po ba klase sa Albay? Siring man si Philo na Magana. Yan. May nagkapira, bagatugang na mga LGU na nagsuspendir. Halimbawa,
ito po na Santo Domingo, yunot na pang nagsuspindir. Uning Kamalig, ang sabi ni ni Mayor Kaloy, dahilan po sa ongoing na heavy rainfall, so school head sa Kamalig, pig-autorize na kaigwaning localized suspension decision kasunod po kan DepEd Order number 22. Okay? Siring man, mga tugang, so libon, so libon, iyuman, igwaman pong pigpaluwas na naabiso kasubago. Kaya po, duman sa mga kababayan nakadepende na po ang pagsuspindir kang klase harog kaining mga sitwasyon ng mga pag-uuran sa mga supervisor po kang mga eskwelahan. Base po yan sa binasa ta kasubago na bagong panuntunan o bagong panundon, bagong regulasyon, bagong giya sa pagsuspindir kang klase pag may maraot na panahon. Ano man na, Angel? Makariyan eh. Duman po sa yung nito nagsuspindir man. Okay? Hindi. Sumaan nito pinag-share sa kuya ni Mark. Salamat tabi Mark. And then sabi ni Kuya Nes, dapat nga i-develop ang mga pwede bisitahon sa Albay. Otherwise, di talaga mahaloy ang cruise ship. Matanaw lang kan mayon. Yun lang ngayang bibisita. Kasi dapat talaga magkaigwaning itong makakreate ng critical mass. Na gusto sabihin, pag abot kan turista, yaw na siya maglimok-limok sa Albay, dahil na mahali. Kaya yaw na sa gabo sa pigahanap niya. Kaya tama ni si Kuya Nes, kaigwaning infrastructure, mugta kaning mga i-improve yan ang mga lugar na pinibisita. Asin siyempre, mga tugang, dagdagan paan mga products na pwedeng makainganyar sa mga turista na dayuhon talaga. Di ba? Ang lugar na pag nagdigdi ka, bako lang mayon volcano ang maiisip ninda, kundi pati na sa iba pa mga tugang na produkto na pwedeng mapakinabangan hindi po sa probinsya o sa syudad ng Legazpi. Yan po tabi, adi. Alright. O di, good morning sa mga taga-tabako, Sir Mar. Ay, good morning po sa mga taga-tabako. Salamat po sa pagantamay. And then, Papa Mar, sana ko niya na nag-init-init na magtaranom na. Magtaranom na. Basta siguro ang kaipuan to talaga ngunya na gibuhon mga tugang is ini pong sustainable agriculture and food security. Yan na po ang kaipuhan ta na giribuhon mga tugang ligdi sa tuyapong palibot. Pagkatapos magtanom kita kan mga pangaipota na pigahalo sa mga paggulay-gulay ta. Di ba? O tanganing dahil na kita magparabakal pa, maka-oro ekonomiya lamang. So kakaram po natin kinikita, di siya maubos naman sa mga pagbakalta, kasi pamasahi, di ba? Diyan sa nasanata din doon, igwa ka ng makukuha, di tranquilo na ang buhay. Alright, okay? And then, ang sabi, mga tugang, Papa Mar, dapat magtaranuman ng bakawan. Uy, bakawan Tanganing day magpara atras ang mga daga pasiring sa dagat. Mangyari di. Tama man yan. Yan baga ang pigapaliwanag ba kan mga eksperto na dapat magtanom mga tugang dyan sa mga seashore. Kaya po mga tugang na bakawan ta. Primero, nagiging trinsera yan kapag may storm surge. Napapasa niyang ukol. Pagkatapos, nakaka-preventar na sudaga pagbalik ang ukol dara-dara. And then may livelihood pa, di ba? May livelihood. Layang bagaan lugar na kung saan naghahani mo ng mga sira kasi nagkapadakol kasarabay sa mga buyod, sa mga kasag, sa mga hanit, kasi iba pa mga tugang na mga pati mga seashells.
Yan po ang eksperyensya na sagod sangon yan, pigpapakinabangan kang Prieto Diaz sa Sorsogon Buda kang gubat. Ano? And sana yung pigpatanom ng mga bakawan dyan kan Ligas PJC sa, sa buhatan, magdakul pa. Ayan. Magdakul pa. And then may dyan sa Piduran, mga tugang magkakaigwa dyan yung mga pagtatanom ng bakawan. So mga asosasyon po dyan, na tinabangan kan Laudato Si Farm na mabilog, may gigibon sinda na mga pagtatanom, mga tugang ng bakawan dyan sa coastal area. Kaya po na Piduran. So magayon po yan, maging parte mga tugang kang pati ang bunga pa lang kan, pwede mo nang hanap buhay talaga bunga. Ang bunga, piso Tapos magibo ka ng nursery ka yan, mga tugang, ito lang, pwede mo nang mapakinabangan mga tugang pagpreparar ng pagtanom, paggibo, pagpatubo ng mga seedlings, ipapabakal mo yan, di ba? Ayos na, may hanap buhay na, di ba? Kang itong nagkaigo kami ning coverage ni Padre Momoy duman sa shifting kang sistema kang pagbuhay kan mga dating mga para palod ki bakawan na pigya gigibong uring diyan po sa Prieto Diaz. Baka yun sa transformation po ninda, ngunyan dosing barangay dati kito, ngunyan dakulo na nagparadagdag ta nagsuporta na sa lokal na gobyerno. Ay daging award din na nga ni sinda mga tugang sa pangataman sa palibot sa pagi po ang bakawan. Na naging tourist attraction na as in naging sentro man kan mga pag-aadal ka mga estudyante na may connection sa marine mammals, as in sa iyan pong biodiversity. Duman sila na duruman. Pagkatapos sa mga bangkero, mga tugang na train na garusinda mga garo baga kutsero duman sa sa Intramuros, so nagmamaniho kang nagmamaniho kang karitila na pag-agi doon, pag-describe niya ang mga bagay-bagay. O dyan maniyo man, pag lasakay mo dyan, istoryang ka na itong bangkero kung anong klaseng species ang bakawan na nakatanom dyan sa lugar na yan. As in, kung babae yan o lalaki. Munting mo babae lalaki pala na bakawan. Di ba? Pagkatapos kung paano ninda pigkukuha ang mga bunga, as in pigkapatubo para maging, sabi nga, similya na pwedeng maitanong maging propagules pantanom giraray. Ayan, sige nandakul. As in, may giniribo na nga na tunnel. Duman man sa gubat, ginibuang ki mga garong mga harong, may tulay sa irarom, and then pigpautob ang paggantaman sa environment. Bawal ang pagtapok ng basura. Duman po sa lugar. Ang ginamit pati duman, so yan, dahil nagamit kipako. Yan, so inisyatiba kayo ito ni Madam Gina Lopez, diyan po sa gubat sa Sorsogon. Inisyatiba mga ito ni Madam Gina Lopez, ginibuan dyan yung parang boardwalk na duman sa irarom kan bakawanan. Purti man talaga ang pagmati. Kaya pong bakawan pwera dyan sa trinsera na maray man na source ng oxygen, tapos maray na panghali mga tuwang mga ati sa paros. Matindi at sa iyang pang sequester kan mga sabi nga ni kayan bako maray na daga ikot-ikot diyan po sa tuya pong palibot. O yan po tabi mga kababayan, sana magpadagos po yan ang mga pag-ataman ta sa palibot ang aning maging mabalansi tanak. Ay ni pong sitwasyon kang kinaban. Padagos ang pag-init, minsan padawabas ang matindi ang pag-uuran. Puro extremes, di ba? Tapos nagkukulang ang mga tubig na inumon. Kadako lang mga kababayan kita na may scarcity kang kan potable water. 'Di ba? O di ang sabi nga ni mga tugang magtaranom kitang kahoy. Kaya pigaabangan tayo ning mga magiging lakdang kan mga women planters na inorganisar ni Kong Didi diyan sa 3rd District duman sa massive
tree planting. Nagigibuhon mga tugang, including fruit trees, ha? Diyan po sa inda pong lugar, in anticipation man kaining mga nangyayari na sa tuya pong palibot. Na kay puhan ta ng pakusugon ang protection sa palibot sa kapalibutan ta. Diba? Okay, magpartisipar sa mga arog po ka ng mga lakdang, tangani makatabang kita. We must share our part, mga tugang, na masolusyonan ta ining problemang kinakatubang ka, kaysa sa maging kita ang pagiging paghalian kan problema. Di ba? Dapat bago kitang paghalian kan problema, o kung kita man nilang kan problema, mga tugang, dapat maging parte kita kan solusyon kan problemang nakriarta. Tarawang tabang sana. Yan. Disiplina and respeto. Para po sa mga kababayan ta. Disiplina not only ang mga tugang sa but disiplina sa sadiri, no? Disiplina sa komunidad, as in sabi nga ni Kayan, para makatabang po sa gabos. Alright? Okay, paano mga kapatid? I think this is all for today para po sa mga kababayan ta. Mahangos lang po ako, tabi, and then pagbalik ko, kaibahan ko na si Jasmine Baloloy para po sa Bareta alas 12. Mga nanginot pong mga bareta po yan na kinalap kan DCGB News sa nakalista sa 6 oras. Tautad lang po yan after some reminders. Then siyempre, sa pangarap po kan bilog na tropa, kan Mega Force Patrol, Juna Police sa Lado Technical, yaudman si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department. Para mga tagbantabi po niya to sa DCGB News Online Facebook page, sa DCGB YouTube channel, asin po sa DCGB Live App, siriman sa 729 kHz, sa pitan ka mga radyo. Sa mga nagpapangudto na po sa ngunyan, happy pangudtuhan, dahan-dahan lang. Lunukin, nguyain at lunukin ng dahan-dahan para hindi mabilaukan. Okay? Siram mo niyan magkaung-kaung kan sumay tili-tili. Adi, Papa Jong. Tapos maigup ka mainit-init na kusido. Kusido, gulay pritos, karaon tulos. Tendo ka, boss. Thank you. Bye-bye. Ubo ng anak?